Ntobwate abageni bakorwa Yedu. Yedu nigo bagosomia abana abake amang'ana computer and digital learning, yaani amasomo ye chicomputer mapema. Bachire Nyamira totagete gosainia oboamate bokorokwa MOU, baanse egasi gochakera etamu ya kabere. Bono omwaka oyomo, out of chisukuru tobwate mia ine na nane, nigo bakore chisukuru mia mbili na ine. Batumie ang'e milioni ishirini gosomia abana na gosomia abalimu baria bakobasomia naki bakohandle digital gadgets. Mbarwe ebiombo bi'amasomo Naende mbarue abanto bakobasomia igoro ng'aki ebiombe ebi bigotumeka. Igo rero iga nobwamate twacha gosign, naende tokobaakera mbuya mono ase ogocha, ekiagera already mbare chicounty ishirini na sita already bagosomia abana ebinto ebi. Igo ntotari chinyamira etigare magega, naki twaroche tochoini nabarabwo, banchire gotusupport omwaka omotang'ani free of charge, Naende igo obwamate obwo nobuya. Gochia motwe ntogenderere nabarabwo, erinde tokabe abana baria bande bonsi batari kabati ase bono.